Ministru Komérsiu no Indústria hasoru malu ho Autoridade Munisípiu Covalima, hodi diskute kona-ba konstrusaun merkadu antigu Kamanasa. Ministru Komérsiu no Indústria, sesta foin lalais ne'e, hala'o vizita ba munisípiu Covalima, hodi enkontru ho Autoridade Munisípiu Covalima, kona-ba planu governu nian atu halo konstrusaun foun ba merkadu Kamanasa. Tuir Ministru Komérsiu no Indústria, daudaun ne'e governu halo ona estudu no prepara ona dezeñu atu hadi'a merkadu ne'e iha tinan oin, nune'e bele fasilita vendedór sira hala'o atividade negósiu ho di'ak. Ita haree kona-ba oinsá maka atividade ekonómiku ne'e bele hala'o di'ak, ita presiza iha infraestrutura ne'ebé maka di'ak, infraestrutura ne'ebé maka dignu, bele fasilita movimentu ekonomia, atividade ita-nia vendedór sira para bele konsentra iha fatin ne'ebé maka apropriadu, fatin ne'ebé maka sira bele halo atividade fila liman ne'e ho kontente, ho haksolok, tanba ita dehan katak importante tebes, ita tenke haree katak dezenvolvimentu partisipativu, inklui mós ba iha atividade ekonómiku ne'e tenke envolve ema barak nian iha laran. Entaun komponente ne'ebé maka importante maka ita-nia komunidade sira ne'ebé maka hala'o hela sira-nia atividade ekonomia ne'ebé ami mai identifika ona fatin ne'e ne'ebé maka iha tinan kotuk identifikadu ho informasaun relevantes ke mai duni husi parte munisípiu ninian, terras propriedade, para oinsá ita bele koñese katak terrenu ne'e pertense ba Estadu. Hafoin enkontru ho Autoridade Munisípiu Covalima, Nino Pereira mós hala'o vizita hodi observa direta kondisaun merkadu antigu Kamanasa. Tuir observasaun ne'ebé GMN hetan, merkadu ne'e la iha fasilidade públiku hodi fasilita vendedór sira atu hala'o atividade negósiu. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.